Dinesh Jamatia. Phaidi chwng bono yapha khorokbai lamsoklainai. Dinesh Jamatia. Dik dik khe muyani gana twi, dik dik khe muyani gana twi. Suba bung khana, tamo nini bwmwng, mwnwi mwnwi ani khapang twlangkha khogwi. Dik dik khe muyani gana twi, dik dik khe muyani gana twi. Suba bung khana, tamo nini bwmwng, mwnwi mwnwi ani khapang twlangkha khogwi. Dik dik khe muyani gana twi, dik dik khe muyani gana twi. Waisa malaima o khapango hor mwchwngkha, sikla bwkha ani kobor khai kwlangkha. Waisa malaima o khapango hor mwchwngkha, sikla bwkha ani kobor khai kwlangkha. Sarikni sal kwchang nini gorong hai, nairwrwk ma tongkha, naina muchungma bai, mwnwi mwnwi ani khapang twlangkha khogwi. Dik dik khe muyani gana twi, dik dik khe muyani gana twi. Suba bung khana, tamo nini bwmwng, mwnwi mwnwi ani khapang twlangkha khogwi. Dik dik khe muyani gana twi, dik dik khe muyani gana twi, dik dik khe muyani gana twi. Perfect, perfect, perfect performer. Phiya rwchapmung ni bwkhago chini judges rok ni tamo rai? Abo chwng khwnai chini sir rok ni yang tike chenglai. Darun kok sana swkang seki kok sasinai. Please. Tini ni o rwchapmung Darun bai rwchapjak rwchapmung. Correct. Am I right? Tini se o rwchapmung ni gola adang tongmani tini se pungo. Twi adang tongmano o rwchapmung. Darun rwchapphuru hwnkha khe adang tong, twi pungsukya. Tini Dinesh rwchapkha abo gola subungwi rwkha. Aboni bagwi Darun rwchapphuru bahai khe rwchap o rwchapmung, chwng nailaini de kisa? Nailaini na? Hwnkhe Darun no koinai, please Darun nwng rwchapwi, nwng bachawi rwchapmani bahai khe rwchap. Takhuk Dinesh bachai rwchapmani bahai khe rwchap nailainai chwng tini. Please. Darun. Tabuk. Tini chini sir no manung sinai, sir, please. Kono khaina kwrwi, khorang baijak phano chwng nono yakaliya tini. Nini expression. Dik dik gana, ei, nini dik dik gana, di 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 di. Thangya da. Abo nwng tau ta phunuk do, bono no copy khainai se. Expression no to ang borok no pai glak. Ang tini chwng kha kwcham model ni. Chwng kha kwcham model ni. 1 minute. Bono nugwi ang ekdom pura pau thangkha Tripura Idol no, Kishore Kumar no se muitu mansio. Ar dara nwng rwchapmani bahai, bo rwchapmani bahai just compare khainani se do. Mane ang je samani o rwchapmung nwng rwchap tongphuru, adangwi tongo, adangwi. Tini khe pungkha hinwi samani abono tangwi pungkha, abo chwng nailainai ta. Acha, kisa tiya oro Kisa tiya, just comments khai no. Bo jaga kisa fail laikha, rwchapmani pore salaisino do. Acha, dara, nwng copy khaina rwkha bini? Bini je bo step khaimani kubui de khaikha. Bahai khe kai. Ang mwsana rok le rwngya se do. Yes, just acting nwng. Chalo. Hwnkhe Dinesh na? Sir. O je thasingo je rwchapmani dik dik himwi ani gana twi, swba bo wngkha nwng, ang kokthai pogwi tongkha do, kisa nwng ano wngkok khaidi. Ang swi phano kokthai pogwi tongo. Rwchapya balo khe bwla obo. Nwng atomsa rwchapwi riwi ang ekdom klugo se ma kiphil thangsi. Acha, acha, dara, nwng bini rwchapphuru nwng enjoy de khaikha? Enjoy khaikha. Hwnkhe nwng mohai bohai le ang mwsai rok manglak do. Na, dara, nwng mohai rok feelings khaikha je, hari ang bo, ang rwchapphuru bo mohai khe kisa mwsana nangmani rok ni feelings kha khaikha. Borok le tabuk sikla le. Dongke dara, nini khuktwi rwchapmung kisa khnai nai le nwng. Acting khainai Dinesh. Stai simi Dinesh, mic off. Come on, Dinesh. Dik dik himwi ani gana twi, dik dik himwi ani gana twi, swba bo wngkha nwng, tamo nini bumung, mwnwi mwnwi ani khapang twlangkha khogwi. Dik dik himwi ani gana twi, dik dik himwi ani gana twi, swba bo wngkha nwng, tamo nini bumung, mwnwi mwnwi ani khapang twlangkha khogwi. Dik dik himwi ani gana twi. Hambai. Excellent, excellent. Da Arun hwnkha khe bokhorang oro simi mwsarwo, deher, deher mwsarya ta. Hari hwnkhe chwng chini expert judge ni comments no chwng khnalai sinai. Chini sir Arun ni khuktwi kheno chwng puila comment no khnalai nai, jehetu abo rwchapmung bini swijak, rwchapjak wngma ba. Dinesh, nini je stage performance, aro khe ang nono 10 ni bisingo 9 rikha. Do, phiya o je romdi tabuk khapang, khapang mani rwchapla kisa. Swba bo wngkha nwng. Swba bo wngkha nwng. Tamo nini bumung, mwnwi mwnwi ani khapang twlangkha. A jaga no. Mwnwi mwnwi ani khapang. Mwnwi mwnwi ani khapang twlangkha khogwi. Ai kuchugo se, noto se nangwi nai. Khapang. Mwnwi mwnwi ani khapang twlangkha khogwi. Ei, aborok muitu narwk sikda, abo noto tongo, nwng khe yango tola phaising phaikha. Ei, aborokno kisa muitu narwkdi. Kaham no rwchapkha. Belai khe hambai. Dinesh, belai khe khwnathok kha. Nono je ang expect khaimani, boni sei bara nwng belai khe khaikha, boni bai belai belai paiphlai hambai. Bwskangni teibo second round nwng teibo kaham khe rwchapnai, ang bono expect khaio. Hambai. Hambai sir. Dinesh, expression, overall performance, nini bagwi belai khe hamjakha, ang belai enjoy khaikha nini rwchapmungo. All the best, kaham khe teibo next khaikha. Hambai ma'am. Dinesh, nwng Tipra Idol wngthung wngya thung, nwng ani bagwi le khoroksa singer wngkha. Chini Kokborok rwchapnai. Hambai sir. Nwng moji manthung moji manya, Tipra Idol singer khoroksa lang nono mankha. Nini rwchapthani o nwng je rwchapmungo je expression rwnani nango, nwng abo jotono rwkha. Ani bwkha belai tongthokjakha. Hambai, next round o nwng bai teisa malai phinai. Hambai sir. Dinesh, ang age saimankha Biswanath nono hamjagwi tongkha hinwi. Ang bo nono hamjakha. Tamo hwnkhe rwchapmungni bagwi ya, acting ni bagwi hamjago. Nini acting khub kaham. Kintu nwng oroni o tini acting khlaini phaiya. Do, nwng oro rwchapmungni competition khlaini se phai. Hwnkhe nwng rwchapmungni digi side ma tongnai nini uansukmung. Do, rwchapmungno se kaham khe rwchagwi khnarwni nangnai. Oro nwng acting khlaiwi, obinoi khlaijaknai jaga kwbangma tongo. Natok tongo, nini short film tongo, bibhinno dhoroner abo nini sujug subida phainai Biswanath to nono rosinai sai rwkha no. Hwnkhe abo hai jagao nwng sujug manai. Kintu tini hwnkhe nwng rwchapmungni competition, abo khel narwkdi kintu. Jokhon nwng rwchanai silpi hisabe nwng performance khlainai, aphuru rwchapmungno si jotno khlaidi. Nwng buchirik de ma maya samaya, nwng acting khlaimani bagwi nini kokthai thungpari phaiya wngwi tongo. Khel de khlai khlaiya, ang kintu khel khlai tongo. Do, obono muito narwkdi. Nwng rwchapmungni silpi jokhon bachanai, aphuru ta mwsadi aswk kwbang. Ar mwsanani thangphuru hwnkhe mwsanani nangnai. Abo duita jaga stage alada alada jani ja. Okay. Ani bagwi khe, hai khe camera zoom khai twi bini yang direct khai rikha. Well done, Dinesh. Kaisa kwbangma chini comment ni nwng response mamani proof wngkha. Last performance o nwng belai mic thak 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 khaimani, abo tini nukjakliya. Waisa se khaio just kisa, mane nwng response rio aboni, abo bagwi teisa aboni bagwi hambai yakphar. Tai nono pura tamo hino ang pogwi thangkha, Tripura Idol chole tongo, abo pogwi thangkha, Kishore Kumar ni program nai tongbo hai sangjakha. Hwnkhe tophano ayang rwchapmungni competition ba, ayang bo kisa mana rwo. All the best. Next round teibo kaham khaidi. Hambai sir. Thank you, Dinesh. Belai khe khwnathok khe rwchabwi khwnarma bagwi tei chini audiences rokno chwngno belai khe entertain khlaima.